Yo, terima kasih. Luar biasa. Terlihat masih semangat sekali ya. Semangat gimmicknya, teman-teman. Luar biasa, luar biasa, luar biasa. Tapi teman-teman, karena masih semangat berbicara soal trending topic, soal tadi katong punya banyak komika yang su bicara soal trending topic, ada yang soal selingkuh, soal selingkuh melalui aplikasi Gojek, guru yang apa nih? Pokoknya gitu. Terus ada Virgoun. Teo muka kayak Virgoun ya. Pokoknya ada banyak hal-hal yang trending begitu yang terjadi di sekitar katong. Jujur kalau beta pribadi, teman-teman ya, beta tuh seng terlalu update soal hal-hal yang trending. Justru yang update itu beta punya mama. Oh, beta mama tuh sangat update dengan hal-hal yang terkini. Bahkan tahu yang kemarin Desta? Desta sama siapa? Sama istrinya, dia gugat cerai, beta seng tahu. Justru yang tahu kamuka la beta punya mama. Nene-nene ni. Ontua justru tahu kamuka, pas beta pulang ka rumah langsung ontua kaya gini kata, "Eh, John, itu kanapa Desta cerai dia punya bini?" Terus beta bilang, "Ih, ma, beta seng tahu. Tanya dia jua." Su tau ontua bilang apa? "Sudah, mama su DM dia." Dan kamong tau beta karna penasaran, beta bilang, "Mama barang DM apa?" Langsung ontua kaya gini, "Se baca saja." Kamong tau beta mama DM apa? Beta mama DM gini, "Shalom, Desta." Sori tanta ganggu, cie, tanta ganggu ya. Cie, tanta ganggu ini, nene ini. Terus ontua chat lanjut, "Tuhan Yesus pernah berkata, apa yang telah diceraiberaikan oleh manusia tidak boleh, apa yang telah disatukan oleh Allah tidak boleh diceraiberaikan oleh manusia." Memang betul, itu tertulis di Alkitab. Tapi kan Desta Islam. Salah server dong. Maksudnya ini, aduh, perempuan Yahudi satu nih. Maksudnya kalau macam mau nasihat, survei lah. Jang salah server. Tapi itu hal-hal viral yang terjadi seputar katong, teman-teman, katong seng tahu gitu. Nanti mungkin bagian itu di-cut ya, di-cut ya itu. Jang sampe beta mama tahu. Kalau beta mama tahu, mungkin beta akan dikeluarkan dari kartu keluarga. Katong langsung lanjut ke komika berikutnya. Komika berikutnya ini, woi, dia viral sekali. Dia ini objek viral sudah nih. Malam ini kalau dia seng lucu, TVRI yang viral. Jadi langsung saja, ini dia komika kebanggaan komunitas Stand Up Indo Ambon, Clift. Tepuk tangan untuk Clift. Seblak, seblak apa yang bisa nyanyi? Seblak kau terlalu indah. Beta seng usah stand up lai, beta manyanyi sa kapa e. Dan apabila... Perkenalkan, teman-teman. Beta tu nama Clift, teman-teman. Beta tu orangnya TVRI banget. Dan bahkan kalo misalkan ada siaran-siaran lain, beta tu tetap nonton TVRI, teman-teman. Serius. Soalnya beta tu nonton di tamang rumah. Dia tahang remote. Kalo beta mo ganti jua susah to. Dan kalo misalkan beta di rumah jua beta tahan remote. Dan beta juga nonton, ya, TVRI lah. Beta tuh seorang lulusan TKJ, teman-teman. Ada yang tau TKJ itu apa? Seng tau? TKJ itu tenaga kerja jompo, teman-teman. Seng, seng. TKJ itu teknik komputer dan jaringan. Kam percaya seng? Beta jua seng. Hah? Seng, serius, beta tuh jurusan komputer. Kamong tau seng, bridge, encapsulation, configuration terminal, topologi. Kamong tau ka seng? Seng tau to? Makanya jadi anak TKJ, TKJ. Tapi karna orang-orang tau kalo misalkan beta tuh jurusan komputer, dong tuh jaga minta seenaknya itu, minta beta perbaiki dong punya alat-alat elektronik, teman-teman. Yang, bayangkan yang seng ada kaitannya dengan komputer. Masa kipas angin seng taputar, dong suruh beta perbaiki. Satrika seng panas dong suru beta perbaiki. Bahkan di Indomaret dong suru beta angka sampah. Padahal beta seng karja di situ. Beta karja di Alfamidi. Memang betul, teman-teman, jadi jurusan TKJ itu tuh diharapkan setidaknya bisa memperbaiki komputer. Jadi, pas beta tetangga tau kalo misalkan beta jurusan komputer, dia tuh minta beta par perbaiki dia punya komputer. Dia datang, "Eh, bro, se tolong perbaiki beta komputer dong." Beta lia komputer, beta bilang dia, "Seng bisa kawan, beta seng bisa perbaiki." "Tolong do bro, tolong perbaiki dolo. Masa se jurusan komputer, se seng bisa perbaiki beta pung ini bagimana?" Trus beta bilang dia, "Masalahnya beta seng bisa perbaiki itu gara-gara yang ose kasi ini cuma keyboard, seng ada." Alai. Kemarin tuh ada viral Virgoun lai, itu Gojek. Selingkuh lewat aplikasi Gojek. Iya. Jadi, teman-teman, pas berita viral ini tuh sampe ka beta punya telinga, mata, hidung, mulut, kepala, pundak, lutut, kaki, ya. Beta tuh jadi sampe-sampe itu beta tuh jadi curiga dengan beta pung mama. Iya, karna beta pung mama tuh setiap mo kamana-mana tuh pake Gojek. Baru deng orang yang sama lai. Trus beta mama datang, beta tanya antua, "Mama, mama selingkuh ka?" Mama tiap hari pigi kamana-mana pake aplikasi Gojek, baru deng orang yang sama lai. Trus antua bilang, "Iyo, memang mama tu kamana-mana pake aplikasi Gojek deng orang yang sama lai. Tapi itu ose pung bapa." Sendirian tanpa kekasih. Sekian dan terima kasih. Jadi yang membuat katong, teman-teman di stand up ini, lumayan khawatir karena Cliff itu dia sudah stand up 5 bulan. Baru lucu tadi tuh. Jadi bisa dibayangkan tadi katong tuh sangat berusaha untuk membantu dia. Jadi pas tadi dia sekian dan terima kasih tuh, katong langsung tepuk tangan supaya selesai. Karena kalau katong tadi seng tepuk tangan, dia lanjut terus itu. Tapi sekali lagi tepuk tangan untuk teman-teman semua. Luar biasa. Luar biasa. Cliff itu merupakan katong punya komika terakhir yang tampil di Open Mic TVRI Maluku. Dan jangan lupa teman-teman yang ada di rumah, kalau pengen terus melihat katong punya acara ini, tolong follow YouTube-nya TVRI. Gitu. Dengan begitu katong akan terus berlanjut nih, katong punya tahapan nih, supaya bisa dapa bayar, teman-teman. Ya kan? Ya kan, teman-teman ya. Oh ya, dibantu ya. Dibantu teman-teman, di-follow juga Instagramnya Stand Up Indo Ambon, Instagramnya TVRI, TikToknya Stand Up Indo Ambon juga ada ya? Ada. Stand Up TVRI juga ada TikToknya. Nah, satu-satu lai beta mo promosi apa-apa nih? Apa nih? Ya. Ada IG-nya kayak ini Putra Eliezer Mahesa, terus Jailuddin, sapa lai beta mo? Seng tampil mo. Yang tadi orang Padang, Theo Netizen, itu ada bisa, terus sapa lai? Abang Ike M Rizky, yang tadi komika-komika tampil tu punya nama IG, terus beta nama IG @Jonald Ratmase. Maksudnya bilang kan, bilang, promosi, promosi. Tolong di-follow teman-teman ya. Semoga nanti ke depan lagi katong punya kegiatan-kegiatan seperti ini akan berlanjut. Terima kasih teman-teman juga yang su hadir saat ini. Sekian katong punya open mic TVRI Maluku pada hari ini. Saya Jonald Ratmase. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom.